Abatuura omu kugambaho na TV West nibagira ngu ebi byona bibaireho shaaha nka ibiri z'akasheeshe ngu kandi tibarikumanya ekirugiriireho obwitsi obu ekibashabire ab'eby'okwerinda okukora omurimo gwabo. Hati ahi twaza kuhikiraho tushanga abatsigazi b'ogwo omukazi owaaba nyakufa baamwirukaho baamuteera tushangaho omurambwe kandi omukazi baamukwata baamutwara omu irwariro kandi twaba turi aho tureba ngu nawe yaafa. Mbwenu twaba nitushaba ab'eby'okwerinda mazima mutugyerezeho mutucondoreze ekyakuba kyareetwa obu. Bantu mwe twagwerwa akagwe omuri aka kasheeshe, nyowe nandiyo banteerera esimu ngu abantu baitana omu kyaro kyaitu kuza kuhikaho Tushanga omutsigazi yaita omukazi emara mbwenu eri aha aba poriisi mukore ogwanyu. Omutsigazi yaaba naaruga omu ka yaabo abaire atambukiremu nk'omutwe aine omuhoro atarikugamba arikutambura mporampora. Yaagumizamu yaataahirira omu ka y'omufumu ou yaashanga orikwetwa Enid Ahumuza ou yaashanga omu kitanda kye abyami. Yaakinga orwigi yaatandika kurwaningana nawe. Bwanyima abatuuzi Baahurira enduuru eri omukazi ari omu nju naateera enduuru. Abeebembezi nabo kuruga omu kyanga eki baine ebi bagambire aha bwitsi obu ngu kwonka nibateekateeka kuba ebi byona nibibaasa kuba birugiriire aha burogo obukwatsire ahansi n'ahaiguru omu kyanga kyabo. Kureka ou baitsire nawe omutsigazi reero bakamwita kari okwo akashasha kwonka akaba ari omushuma nawe baamwita nawe baamunaga omu sheeri yangye nayo pooriisi yaazayo yaamwihayo baakora ogwabo baamuziika. Omukazi amazireho ekyanga n'omurogo ensi yoona nekimanya ngu n'omurogo kwonka ku orikugamba owagamba mbwenu nibagira ngu ogamba akabi tiwe akareetsire kwonka ku orikupointingamu akakumu tikuraaraho kandi gavumenti ekirikunshasha nayo nyowe ndi omwebembezi wa gavumenti kwonka ekirikuntabura kikanyisa obusungu tekwikiririza mu burogi wagamba ngu omuntu bamuroga nibagira ngu nobiiha kwonka abaitsi b'emibiri nimwikiriza ngu bariho. Musa Tibakiirana, ori omuduumizi wa Pooriisi ahabwa Rukungiri disiturikiti ahamize amakuru ago ngu kandi nka Pooriisi baatandikire okucondooza okureeba ekyakubaasa kuba kirugiriireho obutemu obu. Then abantu bayekoramu omurimo bairukanzya Tumuranze Philip nawe baamwita. DPC Tibakiirana ajumiriire ebikorwa ebi kandi yaashaba abatuura okurekyera aho okutwarira ebiragiro omu ngaro. Noshanga buri kwezi twarigisaninga ahansi emishango etari ahansi y'eshatu buri kwezi. So ninshaba abantu boona abaturagye ba Rukungiri okureeba ngu eky'okubanza bakyendeeza violence. Emibiri y'abafu etwirwe omu kabafu ah'eirwariro erya Rwakabengo omuri Rukungiri Municipality. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.